السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل مع بروجي 2 دوزيام اني موين ومع شرح بروجي 2 باللغة العربية وحل تمارين الكتاب المدرسي. والآن الصفحة la page 67. Sur cette, on a l'histoire entre chardonneret ou une sereine. On a l'histoire où je dis les serins, نوع من الطيور, et le chardonneret. Chardon هو نوع من الطيور ولي serins طائر الحسون بالعربي. Un amateur d'oiseaux avait en grand secret glissé l'œuf d'un chardonneret parmi les œufs d'une sereine. هاوي يعني واحد عنده لي زوازو الطيور، هاوي الطيور ديريكتومون، واش دار؟ حكم البيضه تاع شاردونوري وجلسها وحطها هنا في لاكوفي تاع حطها في القفص تاع سوران دون سوران. لا مير دي سوران، الام تاع لي سوران، ne s'aperçut de rien، يعني ما تولهتش كيما نقولوا، لم تتفطن لهذا. il couva l'œuf comme si c'était le sien، واحتضنت البيضة وكأنها ملكنا، هي التي وضعت هذه البيضة. de cet œuf étranger، من هذه البيضة الغريبة، sortit un petit chardonneret، خرج طائر مختلف. il reçut، لقى les tendres soins، العناية الفائقة أو العناية الحانونة بحنان، et fut traité وعملته ni plus ni moins comme s'il était de la famille. وعملته الأم السوران هذه، عملته وكأنه فرد من أبنائها الطيور من العائلة. ها هو سوران وهو ها هو شاردونوري، ها هو مختلف تماما. هنا fut traité، عندنا s'aperçut de rien, il couva l'œuf comme si c'était le sien. de cet œuf étrange sortit un œuf, un petit chardonneret, il reçut les tendres soins et fut traité. أنا حاب نعرف fut traité، هذا traité تاع عامل أو هكا، بس في لا فوا باسيف، الباسي سامبل هنا كاين لا فوا اكتيف، كونجيغيزيون فوا باسيف اكتيف وفوا باسيف، ما نعرف درتوها ولا لا. ni plus ni moins comme c'était de la famille. À côté des serins dont il se crut être le frère، يعني تربى مع خاوته لي سوران، هو شاردونوري وتربى مع خاوته لي سوران. il recevait la béquille، هنا تولى il recevait le verbe recevoir troisième groupe، يعني يتلقى la béquille، la nourriture، هاي هنا la nourriture، la béquille هو la nourriture، et se reposait ويرتاح dans le duvet sous l'aile de la mère، تحت جناح الأم اللي هي سوران وشاردونوري. jaloux de ce bonheur، يعني كاين واحد غير حسدو، un vieux chardonneret، طائر كبير شوية، vint lui dire، vint c'est le verbe venir au passé simple، lui dire قالو à l'oreille، قالو في ودنو، ceux pour qui، ceux هذا ceux هدايا ترجع على la sérine ou ses enfants si petits، ceux pour qui tu as de si doux sentiments، هذوما اللي انت عندك عواطف جياشة، ne sont pas du tout tes parents، قالهم هما مش هم أهلك، ليسوا أهلك. دونك هنا هضر له الشاردونيري، هنا درنا افون باش يهضر له، درنا تيغي هذا باش يبين لو ديالوغ، سي ان ديالوغ. دوك نبداو. مون كور شيرورا يعني مون كور، قلبي يحب، شيرورا يعني يحب، توجور دائما، سو من كيزون pris soin، الذي اعتنوا بي، de mon enfance، عندما كنت طفلا صغيرا. répondit le chardonneret، جاوبوا le chardonneret. هذا répond، le verbe répondre، c'est un verbe شفناه، un verbe introducteur de parole.
Puis il ajouta, pour un oiseau, pour un oiseau, pour un oiseau reconnaissant, pour un oiseau reconnaissant, un bienfaiteur est comme un père. قالوا الكلام هذا قالوا بالنسبة للطائر ديريكتومون اللي يعترف بالجميل reconnaissant يعني أنا نعترف بالجميل un bienfaiteur الإنسان اللي دار فيك خير est comme un père كما والدي. لو جالو انسيستا مازال هذاك الطائر هذاك اللي غير منه مازال يصر عليه. مي tu es si différent regarde toi انت مختلف شوف الروح. tu ne seras jamais serein عمرك ما تكون من طائر الحسون. انت شاردونغي وما دي سيران. زاد هضر له هنا ودرنا تيغي هنا مون بلوماج اي ديفيرون قال له اذا كان الريش تاعي مختلف مي نو كور سو ريسومبل قالوا مي القلوب تاعنا حنا يعني القلوب تاعنا تتشابه كونكلي لو بتي وازو. اختملوا بالعباره هذه قالوا حنا ممكن الريش تاعنا يختلف ولكن قلوبنا متوحده وهي تتشابه قلوبنا تتوحد. دابخي جين بيير كلاري هاولي كتبوا دو فلوريان هاولي كتبوا لي سوران اي لو شاردونير. هذا العنوان تاعو. بون نجيو هنا لي كيستيون ديريكتومون. Qu'a fait secrètement l'amateur d'oiseaux? Qu'a fait, c'est ma première question. Réponse à la réponse, les réponses l'amateur d'oiseaux a secrètement glissé un œuf de chardonneret dans la couvée d'une serine. Deuxième question, je vous. Comment la serine a-t-elle traité le petit chardonneret? كيفاش عملت يقول لك كيفاش عملته لهنا كيفاش عملت le petit chardonneret كيفاش عملته لهنا la réponse هنا 2 elle l'a couvé احتضنته comme si c'était le sien وكأنه واحد من ولادها. il a traité وعملته de la même manière que ses petits serins وعملته كيما ولادها. Troisième question, je vous l'ai. La troisième. Dans le texte, le mot béquet veut dire. C'est pas la parole qui répond. Dans le texte, le mot béquet veut dire un conseil, la nourriture, un câlin, la couverture. C'est le mot béquet veut dire directement la nourriture. Quatrième question. Qu'a dit le vieux chardonneret au petit chardonneret? Quelle était sa réponse? Quatrième question là, je donne les réponses. La quatrième, directement 1, 2, 3, 4. La quatrième, le vieux chardonneret était jaloux. C'est pourquoi ils étaient aux jeunes. Il dit aux jeunes que la serine et ses petits n'étaient pas sa famille. Mais ce dernier répliqua, c'est le verbe répliquer, verbe introducteur de parole, qu'il aimait ses bienfaiteurs. جاوبوا هو قال له بلي راني انا نحب الناس اللي دارت فيا الخير. Cinquième question directement je قال لك. Dans le texte, qu'est-ce qui permet de reconnaître le dialogue entre ces deux oiseaux? يقول لك في لي تكست هذا واش يعرفنا باش نشوفوا بلي راه هو لو تيري هذاك ديريكتومون. cinquième réponse هي cinquième réponse. Dans le dialogue, chaque prise de parole كل واحد كي يبدا يهضر est signalé par l'emploi d'un تيري. لازم نستعملو هنا يعني تيري هذا كيما هذا لو تيري هذا نستعملوه كي يبدا الاخر يهضر بيرسوناج تاعنا. Sixièmement, mon cœur chérera toujours ceux qui ont pris soin de mon enfance. Dis cette phrase avec tes propres mots. قال لك زيد عاود هذه chérera par exemple aimera
هو نعوض لو مو هذا امر يعني reformulation de la phrase. Reformulation كيف ما 6. Reformulation de la phrase. J'aimerais toujours ceux qui ont pris soin de moi quand j'étais petit. Shirura arjana, j'aimerais toujours. Bon, septièmement, ou je gagne septièmement, que pensez-vous du petit chardonneret? واش تخمم انت في le petit هذاك le petit septièmement le petit chardonneret est exemplaire et très sage. جينا لهنا ديريكتومون تهنينا من هذو لي كيسيون جاوبنا من هذو لي كيسيون ديريكتومون وبهذا نكونوا قد تممنا لا باج 67. نتمنى هذا الفيديو عجبكم وان شاء الله نتعداو فيديو تاني نتعداو ان شاء الله لا باج 68 في الفيديو القادم. اذا عجبك الفيديو دير لايك وانقر زر الاشتراك حتى يأتيك كل جديد من المدرسة الحرة للغات.